Суал буго, шейх МухӀаммад, Дагъистаналда ругел гӀаммаб халкъ капур гьавулищ салафияз? Гьабуларо, кидниги гьабичӀо. Дида гьев гьабулев чи, цо жинда гӀелмуги гьечӀев, жагьилав чи ватани гурони, жинца гӀелму цӀаларав салафияв ватаниги, щий гӀелму цӀалмадан дида гьедин чагӀи рагӀичӀо, щиб нилъер халкъ, гӀаммаб халкъ нилъеца рикӀкӀуна бусурбабилъун. Исламалъул. Гьеб исламалъул ракьлъунги рикӀкӀун гьединанха. Хотя нилъ жакъа ихтилал гьабун буха дуба колонизировать ватаниги, гьеб рикӀкӀуна жакъа исламалъул, ислам бусурбаб жанир гӀумру гьабуги ракьги бусурбабилъун гӀаммаб халкъ гьединан рикӀкӀин рикӀкӀуна. Нилъеда бихьанани жо цо чияс гьабулеб куфралъул жо батаниги, гьалагъу имам Гъази МухӀаммад ккенан хъумуги муртадлъулеб жо, жо исламас къватӀир рехулеб, ширк гьабулеб жо бихьани, гьаб нилъеца алгьагъа гӀамалгицин абула гьеб ширкалъул гӀамал бугин абунха. Дов час какги балев вугони, кӀалги кколев вугони, дуда гьаб тӀасан загьир мазгьар ахъул нилъер загьиралда бусурманчилъун дудегун, уста хаду как базе бегьулелъигиха, цинги гьес хъвараб жо кваназ бегьулелъиги, цинги гьев бусурмазул гъоркь рикӀкӀинги гьедин жо малъул нилъецха. Амма бихьанани цо чӀван къотӀун мугӀаянаб жо хадуд ай, мугӀаян абулха, определённый жо, гъос абураб рагӀи куфруялъул, яги гъос гьабураб жо, гьенохалъ уста баян гьабин аскал тӀоце. Гьедин малъулуха нилъеца. Гъобаги буха, гъочи ахӀулаха, гъочи дуца жо абунищ, сакин гьабулуги, дуда лъанищ гъосо гьабулуги, бокьунищ гъо гьабулеб бугеб, цинги ахӀулха гъочи, вачунха къалдиясухъе, цинги цӀехолха баян гьабула, гъутӀас хадуй гъов инкар ккун чӀолев вугони, гьагъав жинирго куфруяб гӀамалалъе яги куфруяб рагӀиялъе гъос гъоб тӀадги такрар гьабулев вугони, жинца гьадин гьабилин абун, цинги гьеб абулаха даже Ибн Таймияц, цогияц имамзабац бахъараб нилъеда ижмагӀ тӀад рекъараб правила буго, щив чи вугони жинца Аллагьасул рахъалъан бачӀараб амруялдун хӀалалаб жо хӀарам гьабун, масала, хӀалалаб жо гӀаксал хӀарам гьабулев вуго, ва хӀарамаб жо хӀалал гьабулев вуго, гьев чи вугила кафурчин абунха. Гьелевха правила. Жакъ цинги вачӀана гьанчи хамрун абилхан нилъеца гьекъолеб жо. Гьекъолеб жо, цинги зина абулев эшшад бегьуларе, бокьун гьабилила, гьекъелила, эблъицлеб, масала, хӀарам гьабун бугиназгун цо час дагӀбаги бан гьекъез байхан. Гьав часул хӀукму щиб букӀуни? Гьев чи вуго уже капурчи. Гьединго, масала, гьанчи гьаниб хурачӀина. Цо Аллагьасде ахӀи баген абулеб, Аллагьасде гьоркьов чи гӀахьалчи ккояй ширк гьабулеб жоялде вачун жо гьабигуни абулев час. Гъос абулеб гьабилила. Инса бокьун гьабилила, эшел бегьуларе, цинги гьадинила, цинги дуасан махсаккун, даже гьаб бакӀалдегицин, нилъер цо-цо чагӀи нахъ чӀван чӀола, шай гъол жагьилго вукӀун, гъосул таъвилалде рекъон, таъвилалдалъунгицин, ай, мушриклъун рикӀкӀинчӀого чӀол чагӀиги рукӀуна.